Ҳаџьба Гәында Родион-иԥҳа диит ԥхынҷкәын 15 1966 шықәсазы Аԥснытәи СССР Аҟәа ақалақь. 1972–1983 шықәсқәа рзы аҵара лҵон Очамчыратәи ахԥатәи абжьаратә школ аҿы. 1983–1990 шықәсқәа рзы аҵара лҵон Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҭоурыхтә зиндырратә факультет аҿы. 1990–1992 шықәсқәа рзы далахәын ауаажәларратә политикатә форум «Аидгылара» Очамчыратәи аҟәша. 1987–1998 шықәсқәа рзы аус луан Очамчыратәи ахәыҷбаҳча аиҳабыс. 1988–1990 шықәсқәа рзы Очамчыратәи ахәыҷбаҳча ааӡаҩыс. 1990–1992 шықәсқәа рзы Маркулатәи абжьаратә школ аномер 2 аҭоурых амаҭәар арҵаҩыс. 1993–2003 шықәсқәа рзы аус луан Москватәи ахәыҷтәы ҵаратә центр аиҳабыс. 2003–2007 шықәсқәа рзы Москватәи агимназиа аномер 46 адиректор ихаҭыԥуаҩыс. 2008–2012 шықәсқәа рзы Очамчыра араион ахада иабжьгаҩыс дыҟан. 2012–2014 шықәсқәа рзы Очамчыратәи ашкол-интернат аҭоурыхи агеографиеи рырҵаҩыс, ааӡаратә ҟәша аиҳабыс. 2014–2015 шықәсқәа рзы Очамчыратәи ашкол-интернат адиректорс. 2015–2016 шықәсқәа рзы Очамчыра араион ахадара асоциалтә цхыраара аҟәша аиҳабыс. 2016–2017 шықәсқәа рзы Очамчыратәи акультуратә хан еиҳабыс. Дҭаацәароуп, хҩык аԥҳацәа дрануп. Бзиара шәымаз, акыр иаԥсоу ателехәаԥшцәа. Ирыцаҳҵоит Аԥсуа телехәаԥшра астудиаҿы адепутатрахь акандидатцәа рыҿцәажәара. Иахьа даҳҭоуп Очамчыратәи 32-тәи алхырҭатә ҭыԥхада аҟынтә акандидат Гәында Ҵәыџь. Гәында Родион-иԥҳа, бзиала шәаабеит. Бзиара жәбааит. Гәында Родион-иԥҳа, иҳамоу аамҭа маҷуп, убри аҟынтәи иаразнак сиасуеит азҵаарақәа рахь. Избан шәара Аԥсны Жәлар Реизара адепутатрахь шәкандидатура зықәшәыргылаз, насгьы шәалхратә программа маҷк шәалацәажәар сҭахын. Иҭабуп, Алиса, бзиара шәымаз, иаҳзыӡырҩуа зегьы, астудиаҿы аус ҳадызуло. Схы зықәсыргылаз ҳәа сгәы иаанаго, 55 шықәса схыҵуеит сара. Сԥышәа, арҵаҩратә ԥышәа сымоуп, сҭаацәара арҵаҩратә ҭаацәараҿы исызҳаит. Схәыҷны саагылазар, нас, сан аусура аҟынтәи данаауаз, есымша леишәа лыман даауан, леишәа ҳзаалгон, уи адагьы, лара слыдгылан, слывагылан иҟалҵоз лыцҟасҵарц сҭахын сшыхәыҷӡазгьы. Убыс иҟалеит аԥсҭазаара, арҵаҩратә ԥышәа, абас, аамҭак азын, нас, арҵаҩратә, аҭоурыхтә факультет салгеит сара. Убри инаркны сшыӡӷабыз ашкол аҿы аусура салагеит. Убрижьҭеи аамҭа-аамҭала ибжьасыжьуеит, мамзар арҵаҩратә усура ацҵара саҿуп. Иахьа схы ықәсыргыларц зысҭаххаз, аԥышәа исоуз схы иархәаны, зны аамҭак азы рҵаҩыс сыҟан, аамҭак азы ааӡаҩыс сыҟан, Урыстәыла аус зуан, Аԥсынтәыла аус зуан, кариератә нас ҭагылазаашьагь соуит. Урыстәыла саныҟаз, аус анызуаз, убра ирҿысҵааз аԥышәа иахьатәи иактуалу ахәыҷқәа рааӡара иацызҵо аԥышәа сыман Аԥсныҟа сааит. Убри аԥсуа школ-интернат аҿы аус анызуаз, акырӡа исыцхрааит ҳәа сгәы иаанагоит. Убри ашьҭахь, убра избаз маҷӡам азы, убыс сгәы иаанагеит, снеин апарламент ахь сызнеир, аԥсуа ҵеира рааӡара, аԥсуа хәыҷқәа рааӡараҿы, убри сара издыруа рылагаланы, закәанла схы иархәаны, ацхыраара ҟасҵарц сҭахуп иахьазы. Акыр сзыҟаҵозар, убра сырбап снеир. Шәпрограмма шәалацәажәар сҭахын, шәалхратә программа. Салхратә программа зегьы раԥхьаӡа иргыланы абызшәа арҿиара иатәуп. Абызшәа арҿиара ԥсышәала ацәажәара мацара акәӡам. Ԥсышәала уцәажәарц азы ахәыҷы ԥсыуала дуааӡароуп. Ахәыҷы ииз аӡыҟа инаиркны аҭаацәараҿы андуи абдуи, ани аби, ауаҭынхара аҩнаҭа иҩноу, абарҭ зегьы ԥсышәала, ԥсыуа бызшәала, ԥсыуа ҟазшьала ахәыҷқәа ааӡара анырмоу, ашкол ахь инанагаанӡа, ахәыҷбаҳчахь инанагаанӡа ахәыҷқәа аҩнынтә иҩны дгароуп. Дара ртрадициа, дара рҟазшьа. Ахәыҷбаҳчахь инанаго, ԥсыуала дааӡазароуп, дыԥхашьа-ԥхаҵо дыҟазароуп, аиҳабы, аиҵбы дидыруазароуп. Убысҟаноуп ааӡарагьы, аҵарагьы зегьы анеиқәшәо. Абас сгәы иаанагоит сара. Аҵарадырратәы шәалацәажәозар, иахьатәи аԥсуа бызшәа аҭагылазаашьа нас ишыуашәшәыроу ҳдыруеит, ԥсышәала ҳцәажәаӡом, ҳхәыҷқәа ицәажәаӡом ԥсышәала. Абри апроблема аҭыԥ ақәҵаразы, нас, абас иҟалар, Аԥсны Жәлар Реизарахь шәалырхыр, иарбан шьаҿақәоу иҟаҵатәу шәара шәгәаанагарала? Салырхны сҟалар, зегьы раԥхьаӡа иргыланы еиҭахәаԥштәуп, иалацәажәатәуп, еиҭахәаԥштәуп абызшәа арҿиара, иара атематика, изыхҟьо изыҟами, 30 шықәса ҵуеит, џьара абра ҳаанханы, ҭыԥк аҿы ҳаанханы, уаҳа шьаҿа ҳзыҟамҵо, абас ҳзыҟои? Алацәажәара ҳаҿуп есымша, есышықәса, нас, апрезидент рахь ҳнеиуама, ахадарахьы ҳнеиуама, адепутат рахь ҳнеиуама, иаҳҳәо акоуп, аԥсуа бызшәа арҿиара изыҟамлои? Изыҟамло раԥхьаӡа иргыланы аҩнаҭа ишахәҭоу ацәажәара аҭахуп. Аҩнаҭа имцәажәаз аҟәрышь азыҳашьҭуеит, аиҿкаарақәа ҟаҳҵоит ҳәа иаҳҳәо, убри зегьы ахархәагақәа роуп. Аха ашьагәыҭ абызшәа ахәыҷы иаҳауазароуп. Сара иахьа, нас, ахәыҷбаҳча сеиҳабны сыҟазар, ашколқәа среиҳабны сыҟазар, иҟасҵои ахәыҷы дансыдыскыло? Ахәыҷы дансыдыскылаанӡа ахәыҷбаҳчақәа срацәажәоит, аиҳабацәа срацәажәоит, ааӡаҩцәа срацәажәоит. Ишԥаҟоу шәҭагылазаашьа, аус шԥажәуеи? Ицәгьоума? Аизарақәа ҟашәҵома? Аизарақәа аныҟашәҵо иалышәкаауеи? Иҟаҳҵари, ишԥаҟаҳҵари ҳәа ҳаигәныҩны, аҩны ҳтәаны, еибыҳәо акәымкәа ҩнаҭала, нас, ҳаԥхамшьакәа, ҳара ҳпатриотцәами? Ҳҽааизган ҳааины, абас ашра акәымкәа ҳагәҭыха ҳҳәо, абас ҳаиҳабыра рҿы, абас иҟаҳҵарц сҭахуп, убригь иашазар ҟалап. Нас ҳнапқәа еидкыланы аус еицаҳуп ҳәа ишәҳәарц ишәҭаху? Апатриотизм аҭахуп, ааи. Зегьы раԥхьаӡа иргыланы, убыс сгәы иаанаго. Апатриотизм атәы шәаналацәажәа, Гәында, шәаб Родион Ҵәыџь аԥсуа жәлар рхақәиҭратә қәԥара далагылан. Аԥсны жәлар рфорум Очамчыратәи аҟәша дахагылан. Иара шәаргьы уи аус шәнапы алакын кыраамҭа, сара излаздыруа ала. Нас аполитика шәара шәзы иҿыцу акы акәу? Иахьа адунеи аҿы имҩаԥысуа агеополитикатә хҭысқәа ҳтәыла анырра арҭома, насгьы ишԥаҳныԥшуеи шәара шәгәаанагарала? Иҭабуп, Алиса, азҵаара даара иактуалтәуп. Иахьа ҳара иаҳнымрыр ҟалаӡом, иаҳнымыԥшыр ҟалаӡом Урыстәылеи Украинеи ирыбжьалаз аизыҟазаашьа. Аизыҟазаашьагьы акәымкәа, иҟалаз аидыслара. Ари еибашьроуп, ари аибашьра алагалароуп. Ари аибашьра зыхҟьаз, нас, уажәы еидаҳкылар ауеит, убысҟан, 90 шықәса рзы аидгылара анаадыртыз, усҟан атәым ӷа дҳалан ҳара Аԥсынра. Атәым ӷа. Бызшәала еинымаалоз, шықәсы рацәала, шәышықәсала политикатә еидгылашьа змамыз ҩ-жәларык ҳаиланхон абра. Убыс иҟалеит аԥсҭазаара. Убри аӷа дышҳамаз, аҩныҵҟатәи аӷа дышҳамаз, ҳара маанала ҳашьцәа Кавказаа ҳхы иархәаны иаҳзыҟаҵеит аҳәынҭқарра гәакьа иҳадымгылакәа, нас еишьарала, ҩызарала, хатәгәаԥхарала, абас аибашьра шықәс дуӡӡак иацны ицоз аибашьра Анцәа дҳахәаԥшны ҳаиааит. Ахьыԥшымрагьы Анцәа иҳаиҭеит. Иахьа Урыстәылеи Украинеи рҭагылазаашьа даҽакала иҟоуп. Ишԥаҳныруеи, дара иахьа изышьҭоу ахьыԥшымреи ахақәиҭреи, Донецкаи Луганскаи жәлар республикатә уаа зышьҭоу, ҳара ҳҭагылазаашьа аҩызароуит. Аха Анцәа ила, Анцәа ибзоурала Урыстәыла, Владимир Владимир-иԥа Путин напхгара зиҭо аҳәынҭқарра убыс алкаа ҟанаҵеит, инарыдгыланы, ахьыԥшымра нарыҭаны, инарыдгыланы рхы иақәиҭырдыртәырц рыӡбеит. Аха уи иаанагаӡом Донецки Лугански мацара. Украина дуӡӡа, Украина дуӡӡа, ишԥашәасҳәари, иахьа иҟоу афашизм алхны, убри арыцқьара рҽазкны, рҽазԥышәаны убри иашьҭоуп. Ҳазыԥшуп, зегьы бзиахоит, иаарласны еилгоит ҳәа. Зегь ҳазыԥшу убриоуп. Аҵыхәтәантәи аамҭазы аполитикаҿы, аԥсуа политикаҿы ицәырҵуа аҳәса рхыԥхьаӡара маҷым. Иара убасгьы иубарҭоуп акандидатцәа рыбжьара аҳәса шырацәоу. Аԥсуаа рҿы аԥҳәыс иаанылкылоз аҭыԥ зегьы иаҳдыруеит. Аамҭа аҽаԥсахуеит, аԥсуа ԥҳәыс лроль ауаажәларратә ԥсҭазаараҿы даҽакала иҟалеит иахьатәи аамҭазы. Аԥҳәыс лдырра, лԥышәа, ахархәара лҵшәақәас иаиузеи аԥсуа политикаҿы, аԥсуа парламент аҿы шәара шәгәаанагарала? Аԥсуа жәлар ыҟанаҵы аԥҳәыс лыбжьы есымша иҟан. Даҳгәалаҳаршәап Саҭанеи Гәашьа, иаҳгәалаҳаршәап Аԥсны аԥсуаа рагәҭа лроль. Нас ҳара ҳаклассикцәа рҩымҭақәа рҿгьы аԥсуа ԥҳәызба, аԥсуа ԥҳәыс лроль есымша иҳаракны иаарԥшын. Убри нахыс исҳәарц исҭаху, иахьатәи аамҭазы еиҳа ԥҳәыс даҭахуп ҳәа сгәы иаанагоит, апарламент аҿы акәзаат, егьырҭ ахырхарҭақәа рҿы акәзаат, аԥҳәыс лызнеира, аԥҳәыс еиҳа лтатара, аԥҳәыс еиҳа аицәажәарақәа рҿы, аусмҩаԥгатәқәа рҿы аԥҳәыс лдипломатиа ҳәа изышьҭоу, убригьы даараӡа иахәоит ҳәа сгәы иаанагоит. Убри нацҵаны исҳәарц исҭаху, иахьа Аԥсынтәыла аҳәынҭқарра агәҭаҿы еиҳа-еиҳа аԥҳәызба лхаҿсахьа, лроль ааԥшуа иалагеит. Аиаша шәасҳәап, иахьа аԥҳәызба иаалырԥшуа лхаҿсахьа аполитикаҿ акәзаат, аҳәынҭқарраҿ акәзаат, алҵшәа иоушәа збоит. Даараӡа иахәоит ҳәа сгәы иаанагоит. Иҟалароуп аԥсуа ԥҳәызба, дҟалароуп Аԥсынтәыла иахьакәзаалак ахырхарҭақәа рҿы. Иҭабуп, иҭабуп идуӡӡаны, Гәында Родион-иԥҳа, ҳаиҿцәажәаразы. Акыр иаԥсоу ателехәаԥшцәа, шәара ишәгәаласыршәоит, ҳастудиаҿы ҳазҵаарақәа рҭак шыҟалҵоз Аԥсны Жәлар Реизара апарламент адепутатрахь 32-тәи алхырҭа аҭыԥ хада аҟынтә акандидат Гәында Ҵәыџьԥҳа.